Wel, heno yma, mae sawl person wedi dod i'r adwy, diolch i'r drefn. A neb yn fwy na'r ferch sy'n mynd i ganu nesaf. 20 munud yn ôl, un gân oedd hi am ganu. Erbyn hyn, mae wedi mynd yn dair. A dyma hi, efo'r gyntaf, dwi eisiau dawnsio, Caryl Parry Jones.